Ai, Pringnam. Dakemna saksa mande sing·atenga. Oi mama, na·a A·chikrangde jik jik nina, jikkode man·aha jik minga nina. Jik jik ninon jikgipa segipani ma·siade ma·sia, indiba ini miksonganiko aija ong·a nimna angcha saksa sing·eta. Ina jiknode jikgipani gimin anga agan rikgen, aro segipani gimin agan rikgen. Jiknode ian me·chikko miksonga. Jik injokon bima, chong·motan jik. Maina an·ching me·asarangna nokdang dakgipa, ba·ki dakgipa, man·e cha·gipa, dange rogipa panterangna gam gnanggipana, bida budi donggipar-rangnade, meka, me·chikrangde bang·e bang·e i·baimna nang·na jiketgen. Jikna i·ba, na·chi na·tok milsi pe·giparang uiane, milsi gugiparang, milsi pe·giparang, na·tokko indake milsi pe·ode jikjika, jika. Cha·china, na·tok cha·china jikani giminsa ina jik ine agana, jikgipa. An·ching me·asarangna, chong·motan me·chikrang, gari gora donggipanade, gamjin donggipana, tangka paisa donggipa, bank account chong·motan bank-o tangka chimonggipana, ia indakgipa me·asarangna me·chikranga sakantin i·baimna jiketnawa. Ian jikgipa nimna gimikkon an·chingde jika misikanaba, an·chingde ikode basi ra·na man·ja. Unigimin, an·chingni me·asarangniha basi ra·na nanggipana, basi ra·anode ma·siaba. Na bajalniko ra·o, iangon, na chola ba·ra ra·gen, rongpen ra·gen, ja·kop ra·gen, non an·ching basiha ra·a, iako nambatgenma, ia nambatgenma, ian silbatnaokon, ian nitobatnaokon ine basia. Dakemna an·chingni basi ra·na nangade, me·chik jinma jinma jiketa misikana na·ongba basigija ra·arinabe. Ne, an·chingde name ian saksa nangade, bikode aldugnok, mittanggnok. An·chingde ka·o nanggrikgipa, gisik sagrikgipa. An·chingde dakgrik su·grikgipa, nokdangko riknawa, gisik sagrikgipa riknawa nimna, dokna sikjawa, ia me·chikkode ine nikemna, na·a seoke ra·ani giminsa, nang·ko segipa nina, seokgipa. Chong·motan seoke basi ra·ani gimin seokgipa ine agana, inasa. Dakemna jikgipade jikdamdametagen nang·na. Jikani giminsa, nang·na jiketgipa ong·ani giminsa jikgipa ine aganana. Indiba na·a basi ra·a ong·ode, na·a seoke ra·a ong·ode, uko seokgipa, chong·motan segipa. Uni giminsa me·asara segipa ong·bana. Indiba me·chikrangde, meka jikgipa ong·ani gimin jikgipa ine agana. Jiketgen nang·na. Ai bau bachani jiketgen, ai Facebook gitaba jiketgen, Messenger gita jiketgen, WhatsApp gita jiketgen. Unigimin jikgipa ong·ana. Aijok. Ode ram mitela dakode. Like ka·bo, share ka·atbo. Kusi ong·e mangmang like ka·e dongainabe. Share-ba ka·atbo, like-ba ka·atbo aro subscribe ka·bo, bang·e bang·e angni video-ko niksuna na·ong. Pilakkon mitela, ne? Ra.